rupani. Laho roh hanami tene ibu-ibu sia. Porlu do ibu? Porlu? Porlu kan? Porlu. Tapi ham hundul. Roh hita. Ya. Ipuk Tumanggor, tumang tangis, doktor, hela tong, baru tangis, Tumanggor. benteng doli, sangkot ma rudang Sitalasari. Untuk meriahkan. Terbujur kaku Bapa Hinaholongan on, pasti buei tumang kenangan, terlebih hubani hurianta GKPS pardomuan tongah on. Patut do marhitei tortorta, patuluhonta, sonai do lubuk ni uhurta, halani marsirang ma hita pakon ni Bapa on. Nai do, tortor na paboa pakendari ni pungkar doli, maju hita hu lobei, penghormatan terakhir do berarti hubani Bapa Hinaholongan. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tondimu, ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibagas anjaha na parlobei. Na paduahon pe dungkon pakon in, maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do manrimpun sagala titah pakon hata nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Puji Tuhanta, marhitei Haleluya nomor 219 ayat 4. Tuhan nami, buei do halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha masombuh, bani hasombuhon pakon hadoyukon in. Totap do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon, lang sari hanami hubani halak na marhahurangan. Sipata lang marmurah-murah hanami sinadongan nami, marimbang mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do homa hanami, tutup hanami manonggo nami dompak halak na marhahurangan in. Nuan iakui hanami do haganup dousa nami in, halani ai roh do hanami hu lobeimu, marsompotkon dousa pakon hahurangan nami. Ham Tuhan, marpamulaki ma uhurmu mangidah haganup hahurangan nami in. Idop ma uhurmu, sasap Ham ma dousa nami, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan anjaha Sipaluah hanami. Amen. Ise ma na mangaduhon na pinilih ni Naibata, Naibata do mamintori. Ise ma na madabuh uhum, domma matei Kristus Jesus, lobih ni ai ope tene, domma mulak manggoluh, iseamun Naibata do mangapiti hita. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Undur ma. Sama Susanna Sinaga, Dodi, pengurus sektor tolu, Tonggo, Sintua Rasman Damai. Na paduahon, ari Minggu on, rapat majelis do hita, siluk dua ari Minggu. Ase haganupan majelis hadir mengikuti rapat ai. Na patoluhon, marujung do goluh ni Bapa Sintua Emeritus Insinyur Jayadi Sipayung, bani ari Kamis tanggal 17 April na salpu, i Pematang Siantar. Janah ipungihon sadari on, Minggu tanggal 20 April, ase tonggohon hita, keluarga na tinadingkon ni Bapa ai, ase podas tarapoh. Na paopatkon, partonggoan pangapohon ilaksanahon bani hari Senin bodari jam 8. Ase bani hita haganupan kuria GKPS Mandar Tongah, roh ma hita bani partonggoan pangapohon ai. Na berikut, Parpuhoan sektor. Sektor sada, marianan i rumah ni Bapa Hermanda Sipayung. Sektor tolu, marianan i rumah ni Bapa Adi Sastra Hamijoyo Purba Silangit. Sektor dua, ase itontuhon pengurus sektor dua ma holi, ija partonggoan. Na berikutni, hubani hita haganupan majelis. Halani panorang holi sebelum komunion, ibuat do Bapa ina holonganta on, Sintua Emeritus Insinyur Cayaki Sipayung hu gareja, ase itoba hita haganupan majelis, ase siap-siap hita halani hita do majelis holi mamboan hu gareja. Sonai ma, terima kasih. Pangindo-indongku, bagah-bagahku bani Jahowa hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata. Sondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amin. Horas banta haganupan. Shalom. Tuhan Naibata Bapa nami, bani dob salosei acara kebaktian khusus, kebaktian Minggu iadongkon ijon hubani Tuhan. Panorang khusus hanami melanjutkan acara nami, dob hubani pajumpa sanina nami ijon. Na marhitei acara khusus nami keluarga. Sai boi lanjut muse Tuhan acara mangihiti pakon selanjutni. Ondos nami hubamu Tuhan, ase Ham ma tongtong manramoti mangasomani haganupan acara ni acara nami on. Ase bagas na dosa, gok damei pakon holong na humbamu haganupan pardalan. Ibagas Jesus Kristus martonggo hanami hubamu. Amin. Jadi masuk. Puji-pujian sembahta bagi Tuhan. Ijon au selaku istri ni orang tuani. Ya, ini sebenarnya aku belum puas, belum puas lewat. Tapi rencana Tuhan, rencana yang terbaik, biarlah aku bisa menjadi tongkat terus. Ya. Orang adikku, aku Bapak Naya dan Bapak Kevin tidak kehilangan Bapak. Hanya aku yang kehilangan Bapak. Biarlah itu boleh menjadi tanggung jawab yang besar buat aku. Jadi Bapak, selamat jalan. Aku lega, Bapak sudah senang di sana. Biarlah kami yang ditinggalkan tetap sehat, tetap dalam keadaan damai, harmonis, dan saling mengasihi satu dengan yang lainnya. Biarlah dengan kain putih ini, demikian jugalah putih hatiku, Bapak, untuk memberangkatkan Bapaknya. Kesia, Kesia ngomong. Kesia nggak ngomong. Ya, tapi kan segini. Ya, pegang dulu. Dari sini? Iya, dari bawah. Iya. Lanjut kembali hukum. Bu, maaf ya, selama ini jarang telepon aku, tanya kabar. Gimana aku, sehat atau enggak? Maaf kalau selama ini aku, terakhir ketemu pas 2022. Maaf kalau kemarin aku nggak datang karena waktu ujian juga. Semoga Opu tenang di sana ya, selamat jalan ya, Pu. Salam buat Mama nanti di sana ya. Bahagia di sana, tenang di sana ya. Serahkan bunganya sama kayak nanti deh, jangan dulu bunga. Papanya dulu. Habis Bapak, ya. Habisnya dulu. Ya, ya. Masuk anak kedua. Agus keluarga, menyusul nanti waktunya dari Agus. Kita. Doakan kami supaya bisa melanjutkan segala ajaran yang diberikan. Sekali lagi, selamat jalan ya, Mama. Ini sakit perut dan Mama. Sejarah diampuni Allah, istirahat yang tenang. Ya. Lanjutkan boru, hela, dan ompu dari boru. Puji dan syukur kita panjaitan kepada Tuhan, karena kita boleh merasakan kasih Tuhan sungguh baik dan amat baik buat keluarga kami, keluarga sungguh begitu luar biasa. Proses Tuhan yang boleh kami nikmati, yang boleh kami jalani hingga akhirnya Bapak kami, bapakku yang aku cintai, yang aku kasihi, bapak terbaik sedunia, Pak. Walaupun dibilang orang, kalau pada saatnya nanti Bapak marujung ngolu, mungkin aku sudah puas karena aku sudah merawat Bapak. Mungkin aku ikhlas karena aku sudah puas merawat Bapak. Tapi ternyata, Pak, di saat Bapak sudah menghembuskan nafas terakhirnya, pada saat itu baru kurasakan bahwa aku benar-benar kehilangan Bapak. Walaupun setahun setengah Bapak segala sesuatunya kami bantu, interaksi kita tidak begitu banyak, tapi Pak, itulah yang bisa aku perbuat untuk merawat Bapak selama ini. Kuminta maaf, pasti masih banyak kata-kata atau perbuatanku yang mungkin menyakiti hati Bapak selama aku merawat Bapak di rumahku. Aku minta maaf, Pak. Aku yakin Bapak sudah senang bersama Bapa di surga. Doakan kami biar tetap sehat, boleh menjalani setiap kehidupan ini. Kami juga boleh menjaga mama kami. Terima kasih untuk segala sesuatunya yang boleh Kau berikan kepada kami, sehingga kami boleh menjadi anak Bapak yang boleh menjadi anak yang Bapak tumbuhkan dan mengandalkan Tuhan di setiap waktunya. Ini bunga terakhir yang kuberikan sama Bapak. Bunga mawar ini yang memberikan wangi dan juga boleh memberikan wangi, membawa setiap kebaikan Bapak di dalam kehidupan kami. Selamat jalan, Bapakku, ayahku. Terima kasih ya, Pak. Terima kasih, Bapakku. Terima kasih, Bapakku. Selamat jalan, Bapa.